And action. I come back this house yesterday with 50,000 naira. Now I can't find my money complete. What kind of thing is this? Eh? Where is this Jezebel woman with that nonsense daughter? Where's my money? Eh? Look at, look at, look at her sleeping by this time. Eh? Wake up! I say wake up! You this Jezebel incarnate, wake up! I need my money. See, I come back this house yesterday with 15,000 naira. Now look at who has taken my money. Who carry my money for my? E be like say something dey worry you for your head. Abi? With your rubbish life wey you go outside yesterday, go drink, coming back to this house drunk, smelling like he-goat yesterday night. And I left inside that bedroom for you. Come lie down here so that I can have my nice sleep. And you still get mind come wake me up this morning, abi? Who you carry comot yesterday? No be ashawo you carry comot yesterday? Part of the money wey you go spend yesterday, na me and my own children na I remove inside. If you no fit bear am, go hug transformer. Or you go main road, go jam trailer. The next one wey I go carry, everything wey I see inside your bag, na I go carry. Shebi this one remain transport for you. Use this one enter motor go work. Oh, so you go carry my money wey I carry come back yesterday night? Eh. There will be war in this house. And war I shall give back to you. You know say I always ready for you. Ever ready woman I be for you. Don't worry yourself. Yes. Make I come back from work. I am waiting. You and that your nonsense daughter. Na that your own nonsense daughter, na him go suffer before you go come back. When you come back, ask her wetin she go see. Okay, no problem. Jezebel incarnate. Don't worry. Nonsense husband.